Dami ni debata nasumurong siya sa loob na roha. Memang aramuti hati-hati dok pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Ata ni debata di partang yang ata di mingguta sadarion. Dia nek dosia 2 Korintus 2 ayat itu sahabo di 15. Didok alai somon hasurungan muna di nasaluhut di haporseaun di hata di parbinotoan di nasa haringgason di pakkahaholongi muna di hami nang songonima hasurungan muna nang diulaun asin rohaon dada paksaun dada songo paksa hataki nang ujiok kudu tahe sitong ni holong ni rohamuna tumibakkon pakkaburjuhon yak kadongan ay di boto hamudo asin di rohan itu hatta Yesus Kristus namora hiad gawe bogos ala ni hamu asa gawe mamora hamu hinorhon di bogos nai odo turugas sia dau na patut doi di hamu ay hamu jumolo hian siat na tauni upuka akka na patupahon nang natumahi asa patulus samuma nuaing nang na patupahon asa song reko ni roha lah tumahi songoni manang patupahon obar tunadap ay molo adong reko ni roha halat conon nado nadapot datuk salpusian nadapot ay dada naing hapor suhod di hamuk asonangan do iya didongan naing masih padu samanian anggo saunari tomu-tomu do nalubi di hamu di tomu-tomu nalubi na di hamuma na hurang di nasida asa di tomu-tomu nang nalubi na di nasida na hurang di hamu asa gabidus obarat na surat si peom na gudang dang marlubi-lubi si peom na uting dah kurangan. Alai mo lihat di debata na mangalehon na ringgas ni roha na songoni umoko pamu di bagasan roha ni si Titus. Naulo do pe ibana puan lam ringgas rohana borhat madapotok kamu sian lomo na sadiri. Ido sahatna kadamang denang na holongan di bagasan Kristus Yesus. Itur honado tutu roha molo ditaringoti ngolu namar panarihon tua kadongan nahurangan ngolu namar panarihon tua kadongan nahurangan itu tayo mah na pinatuban ni Yesus mengalir mangan 5.000 halak 2 ikan 5 roti ngolu namar panarihon todi nagirgir mangurupi ido na pinangido ni Yesus ido na pinangido ni apostolon tua kadongan nama karikotosa ngolu namar panariwat tua kadongan nahurangan todi nagirgir lah mangurupi akka nahurangan namar agalian ido di bangido de bata margiti apostol Paulus songo si huto Kristus sita songo si huto Yesus narade mangaleon akka na makarikotosa ahado bandari kocol may masih lehon-lehon ulau para sinrohaon molo di udia terkadang dunia yang aneh perkembangan di zaman non nalam sopit bodo situasi politik situasi sosial do ekonomi do nasingi boy mabayar rohani ruasi mau lo masih lehon-lehon mabayar ruasi mengalami krisis laho masih urupan krisis di holong tabotos ya sejarah gereja na perjolo iya huwa Korintus termasuk do salah satu pendukung dana napa puno pelean sigano pare minggu ala nang berkomitmen na sida menggalang dana tu hajong-jongan ya kahuria di perdalanan ya apostol Paulus alai sudehi di papungu nasida bukan paksa alai sian komitmen nasida holong di rohan nasida di hajojong-jong di dalam tuani marbarita nauli
Gabi ditekatto si Paulus asa diterusun nasida komitmen nasidai komitmen masih lehon. Unang marnaluja magulahu nakanadengka. Ngolu namar panarihon ima hasurungan yakaruas na di Jerusalem. Dipuji apostolino hasurungan di nasida di Haporseaon. Di hata parbinotoa di haringgason olong di roha namulaw nasi ni roha. Dada ala namora di sinamot alay mamora di parto dakulan mamora ni sinamot. Doho mamora di parto dion. Mamora di ulau para sinuha. Godang do tutu ruas nama sileho-leho tuhuria dak sia di para sirohao. Alay sia roha nagirgir dapotan puji-pujian sian natoro. Ate asa dipuji-puji. Saleleng dang sia di nayas jala tuhu sian asiniroha joloma pasahaton agiaha tuhuria. Ima ala mamora ibana dak tau ibana gay puji-pujian dia do pandi demata. Alani radeng gade taida semudia apostol Paulus nama mopai rohani huriai parjolo di paboto honibana na adong ni nasida dungi pe asa di pasaha pangiduanna disungguli apostol lido ruasi akka na di jalo nasida sia Tuhani si lehon-lehon di Tuhani do laho mangurupi akka nahurangan jala ikonido hataridan di holongi. Nasujadi masih lehon-lehon molo ikut di pangeam. Diuduti muse pangiduani. Doh sada pamulikitio. Isi naburju di ulau nasineroha. Di ulau di guria di nadi Korintus doh manang lima ke dunia. Dan apala tukuli do apostol Paulus pangiduan nalah papunuan pelean. Alai hira diujuni do huriai ala di dok tuwibakkon pakka burjion niak kadongan unang maala ni paksa gabe tudosa manang tiruan mahurion nabi nande huria na di Korintus tu huria Makedonia doh nas lapatanna dos do holom ni huria na duai di ulaun para sirohao apala diigil apostol Paulus do hurian na di Korintus do parjolo mabay songoni taida mapasiaduan nasida na dengganilah manupaki akan nakurangan itu dada ala na adong si pasahaton gabe parsidoh nasida jojo do masa di partikianon nuain si pata do masih pasubuar ruas dagogo manatap huria na galek manangolo maikot jolo ropa gula tubagas manang tujabuna jolo di panaik saotik manang jolo di leon akka anggurna songona di panggar asawolo masih leho-leho adong nemu sedeba adong si bahinonna alai saya di paimak kana asing mabain naboy bahinonna gabe masih tuga-tuganan olo do si pata molo dihatai pelean iktor dialusi ruasi ai hami pe na bogoso masih adu na bogos bi hami pe reko suru pado sude masih adu bogos molo pelean di debata Tuhan Yesus nunga di peleho di banai tuak kapardosa uban na dileo di banay asa malua ka jormay asa malua kana porsia dangalani adong kepentingan di debata uban na dileho di peleho di bana na nasasadai sian habang sana di badua gincang sumulu perupa di hatoban jala manaon haporsu alai gabe doho jolom mabe ibana makubasi portivion asa malua hita jala asa sarobak kita doho debata mula menjadi orang nama alwa di hau persilongi do Tuhan Yesus pasai kon salud dosa manaluhon hamati atai asa unang marutak kosa becol main no di dosa mardomo tu
hadirion di Tuhan Yesus. Sianima dipakai Apostol Paulus. Asa tahari kopton mengorbankan diri. Asa rak malua. Adong timbangan rak malua kita dia. Akan amora di partobiodo na ringgas masih leho-leho jala mangurupi akadongan na pogus. Songo dia pe bodang di si bahenonna molo swadong to di parasin rohaon dakya ukap rohana lah mangurupi ngome. Alai akan naholong di roha laos otik na di ibanai patupaon na doi demi aluau di donganna. Ido ulau di ala Kristen nang diurupan jala pinadua di Tuhan Yesus. Nangotik ruas ni huria na mangargahoni na mamarangehoni gabehe bang doi pasu-pasu lehono di debata sikak ni marlopikan. Gomosdo di podahora postelima naringoti ulaon ngolu marpanarigon. Iko taida maisian soso-soso ni aposteli. Dangadong suha-suha si leho-leho di portibion laho mangolu di bagasan. Nasaling parrohodongan ngolu para sinuha masih leo-leo alai masih tupahan do hurian na pogos na di Jerusalem rikot urupan nasida alai unang maala na mangurupi na hurama kuriai na di Korintusi todina masih urupan diaka na sahaprosyaon ditomu-tomu na moraima akan na hurangan ipe totu mungkin adong do halubion na si jalon niaka urangan dina. Ido artina masih tumpah. Una pola do kuria nama cai pogos, saya mangat ku pogos. Jal adong nama cai mamora, alai dang boy masih tatapat, dang boy masih tumpah. Ikolam tayo mo ma, sudah sile-lele dari Batak. Kau pakai otak boy, tunggu lupa semua. Asai magukota mangido tu Jakoba asa dileo sagu-sagu panganon manang sia dia be manang sungo dia takaranna lehono ni Jakoba mai toka na bucu mangulang para sirohana sia teba si peok na gudang marlobi-lobi jala si peok na utik dak kurang ala pabahenan ni debataro na masa tu ala Israel jala ido nang namasa tu huriai nang tu huriata di bagasa tikiope molo sia debatana adong di huria naing ma di pasah hati tu debata dalam masih urupan molo mangolu todi nang songoni nang di tonga-tonga di huria mangolu para hamarang kiot lam hebang lam ulima asa daun huria takas jala tadido holong di rohani debata dinas tadani huria di ala Kristen songon hapatara na mangului debata situ lusane adong holong adong rasa damai sejahtera adong rohana masih urupan do adong holu nama panareo dang ditabunihon na adong dibana lau patulus son holong di patudua matodri nama si urupan di tonga-tonga ni huria di tonga-tonga ni parrumah tanggaon asa songon molu holong na tarida di bagasan parhamarang dion salud leo kamuma gabe lehonon nama tuhamu parsuhatan na denggan na nyojat na nihutul-hutul jala pinasuk lehonon na tuakwamuna sai parsunatan nasi nuhatonon na do suhatonon na tuhamu ai parsunatan ai parsuhatan nasinuhatan munado suhatan na tuhamu artinya nyojat dibutuh-butuh ido lehoron na kita